Sah le langa um nu le pa, pi le pu, houbung mi ho. A program hi Ahi ngal u chu Nopcham Kimso. Thokit loupi nia loupina chang ding. Thokit loupi nia loupina chang ding. Phat kipah um tah eipeh uva le eimusah u chu, ibonchau thalheng in keiman thangvahna kape in ahi, Pa Pathen chu. Anina in tolsung, houbung sung mi ho, houbung mi ho ahin, chule hung gamkon tute ho ahin, nabonchauvin houbung mi ho jouse thalheng in kangailutna salam kahin peuvin ahi. Tuni nikho ikimanchahna diu program kin go chu khatvei hi program hi ijat na tao ham chu kahepoi. Program choi i um vai le bonchan ga dom te program choi sisi. Kipa me. Chulanga jong hi stage langa chang lou khat le ni aum ai jong le program chu um nalai le na piu tin. Ikimanchahna diu hi hiti hin ahung kigong in, chule hiti hin igong uve ti chu ihesa u jong le, aphongdoh dinga kum khat akihi jeh chun banei chan phondohna hin nei inge kating. Nengneilam, alias Lalam Tuboi. Kisathana, naopuina le vangthungpina kin gon. Chua hin Bible chang akipen, kanaonu, mihem asang asom, hingnun pang hen, kiti Genesis bung 24 chang 60. Kin thempu Reverend Thangkholun Touthang, Pastor, Gambih number 3, CPCA, Manipur. Amun, Pu Letkhothang Tuboi, Inpipu in. Anikho 22 October 2021, Friday, aphat 10 AM akiti na ahi. Chule reception, hichea aga tou teni het diu adang sese hetau atin. Ahung kalsong hon. Golhang Manglun Haokip ahin, chule nungah Lhingpihoi Tuboi. Amani ahi. Hiche kaivop ma chun, anoi le hoi phul lah masang u chun, chahomna kiti ho lah hi umlou ding ahin, hia chu koi tabang chatam asa ducha, alhum ducha, bongnoi ducha um ai le, hilang pu langa ho, hilanga ho igadon ji diu ahi, ti hi phondohna kahin nei kit ahi. Phat homto, ihe tauve. Thangvahna taona hi pa program a chun, Pa Seilal Tuboi, ama ahin, ama hi themcha khat kiseimona aum tah jeh chun, akhel a hi Pa Jangkhohao, ama in, phat te ho jouse, thangvahna le taona, amani neipeh diu. Hiche phat chu hung kichai chai teng chule, lemna thusei, Pa Boilun Doungel, insung bepa, hung hin tin, ama a kona phat ahung kichai chai teng chule, chang la sahna, nungah Kikim Tuboi, ama hung hi intin, hiche phat chu ahung kichai chai teng chule, phat khat ana koi tin chin, program a umlou phat khat, ahung gamkon ho langa kona, ahung gamkon ho langa kona Pa Holmang ama phat ni napeh diu ahi. Hiche chu hung kichai chai teng chule Nu Maicham Luidohna, Nu Nengjahat Tuboi, insung minu. Chule, hiche ban joma chu aman Maicham Luidohna kin program khat hi ahin nei chai chai teng chule, houbung mi, chule akikhom ho jouse in, Maicham koi nom um uva ahile, koina phat jong kihong e, hiche ga phondoh kit u ahi. Hiche chu hung kichai teng chule, kin thempu phat, Reverend Thangkholun Touthang, ama phat hung hin tin. Ama phat hung kichai teng chule, chang le sahna khat aum kit in. Hiche chu nungah Chongpi Tuboi, ama hung hin tin. Aman phat ahin lah chai chai teng chule, insung mite phat, amaho phat hung hin tin. Hiche phat chu hung kichai teng chule, mipin vahchoi la sahkhomna, Pakai phattheina neilhan, ti hi, houbung la number 28, hiche chu hung hin tin. Kin chaina le an neh taona hi Upa S Haopu Haokip ama in taona eimanpi le. Tuni nikho, ikin kigon nau, program kisem nau, phat hichan chu hung hi intin. Tuhin, iphat te ho jouse hi, Pathen henga thangvahna le pehdohna, Pa Jangphahao, ama phat kahin pe ahi. Pana Pathen henga phondohna taona, taona te, Pau. Ngailutna sangpen pen a eingailu uva, ka Pau thengtah lei le van Pakai. Nalungsetna nangailutna neichan jal un, Pakai, ka program te ho, kahin gon uva panin Pakai. Phat kahin ngah u, kahung kigong un. Tuni tah hin Pakai, nangin phat loupi ho lolhinna neimusah jal un. Kakipah un, Hallelujah, namin loupi. Iphung lah bang uvin tuhin, Pa Boilun, ama hi lemna thusei, insung bepa ama phat napeu te. Lemna thu mong mong chu iti jongle, Conrad pan ahin sei jeng kei jong chu ahi. Hijongle, insung miten, achesa nikho a ana kigimna ho jouse chu akigeldoh in. Tuni nikho jong hi, ipi ti phat chelha ding ham ti hi, janhi langa kipat a chu ana kilungkham ahin. Pathen mai puijun. Janhin jong aphat changin, nisa in pekit uvin Pathen in ahung ding tute ho jong kipah tah in tun voseh in hung lhunpeh uve. Hinla tuni nikhon jong, kin thempu a eineipeh diu, Gandhi Pastor pa jong, aman aseikhel lama matah in hung lhunpeh uve. Hichun kipa thu chu seilou thei jong ahipon, kipana hi seijou jong ahitapon. Hoiya pat a hoiya chu chai ding ham ding, abul le le jong um thei louvin aum tan. Hichun amasapen in, seibat ama jongle, aban teng le ana sei nau te. Amasapen a lemna thudol a kaga seinom pen chu, tuni nikho a kachanu Lalam, kisathana kin le naopuina kin a vangthempina dinga hung kalsong, houbung mi teng le tang a nu le pa ngailu umtah, sahtah kanei insung mite hon hung kim jou hih jongle ahung kalsong ho jouse nabonchau chungin Pakai min kipa thu kahin seijin, kei jong ngailutna nabonchauvin Pakai min salam kahin pe uvin ahi. Pathen in phatthei boh uvin tin, ikimanchah jong nomtah in kimangcha utin, akikou ho jong akim hih laijin, light jong chu pharat tah hung thi kit ahi. Hichun kimanchahna kin ho nomtah a chelhah thei dinga chu generator jong kaga lah u ahi, ahung pung jep hih laiyin, light ahung thi jongle, light langa chun lungkham pou te. Hichun akikou ho jong ahung lhing, ahung lou lai atam hetna lai. Hichun program tolpa na nomtah in tolpeh dingin, achaina keiin hana kahin nei, kakipah e, chan chu kante. Kipa me, insung bepa kona lemna hin, thil che ding dan hin eiseipeh nau. Hichan chu hung hi intin. Tua hi chang le sahna hung hi ding ahitan. Chang le sahna aga che masangin, thil khat kaga seinom e. Ka penpen na hi kadam boi tan kati a, kadon jing chu tula ahithei kit ding na. Hijeh chun nungah ong ong lha penpen in, Tui akicho tho bottle khat hung ham, ahilou le ipi ham khat. Cha pastor pa hin, kei kahin, khat khat nen choi thei diu ham. Kadang ko thim tai. Chi chu ahi. Tuin aban cheu te. Aban ahin, chang lasahna, nungah Kikim Tuboi, ama phat hin tin, ama hung kichai chai chule, chulai kah program ije u, Pa Holngam, hung gam kun langa, ama phat chu hung ding ahi. Tun nungah Kikim Tuboi, ama phat kahin pen ahi. Hello. Pathen vahchoina dingin phattheina thusim tidan sa ding. Pathen sanna thusim isei chun, igel sena hinkho chu asea jing. Nisanga bangse kahi iti ho, ihamphatna muchen in aum jing. Wow, wow, wow. Pathen bouvin tao ding gel lou jeh in, dammo ni a thodan din jong taovin. Haosatna ding jing bouvin koi pou te, genthei ni hua. Lungthimna dingin jong henge. Nangma le houna dingin nang ding tah a. Thil thang nante. Thil na. Pathen thu a kihal le bang ahi. Nungah gentheina ho. Ito ding. Hallelujah, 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 hallelujah. Pakai honpi hi anom e, ama vahchoi hi kipana. O loupi chungnung Pathen, jabohna le pachatna, vahchoina le thangvahna, choi a dinga lopina, houna kahin vahchoi e, hin sangin kavahchoi e, Pakai. Amen. Vahchoi lai sa lou Pathen phapen Pathen bohpi tauhen. Nong ro ta. Phai nga. Atu chan ni. Amen. Pathen damna pe, tunan kalson dia, pastor pa, gambi pastor pa. Dia, khosung, khobung sung, pate ho, nute ho, ma ho, nong. Dia, gam pam pam a hung kalson le ma nong. Ka kipah dan chu tuna ken, la lam ke la, sa kithana hichan geiya, golha ko ka, kin kibol ngai hichan geiya, loupi a kibol a, ka ginchat lou. Kei gel dan a chu sa kitha ipu pa ka som chu vang chu ka hepon, kana het them khat sei le. Chanu lhana a, tute i kona, u le nao, hi le ko kipui a i chi le, tuten sa in tha pi a. Sa in tha pi jou a. Ya, pu ding kin, pu ding lom themkhat chu, sa kong bol ti ho, ale themkhat kin pi a sa ko i kipu tha, i ni thuna, i tu sa, i ni o ma chu kichai da chu ka ni gel e. Ai chu i kun tu chu i bol dan bi ka le, keiho hi, sam kim mo tan ka kun na hin la pu ti hon, lolhing tah in loupi tah in i bol, ni na lam tu nei le. Chi hi ka kipana hi phundoh lou ka nop lou hi. Ya chu hung dingdoh ka hi. Ding chu ding sap ni ka tin. Kei nunga ding ding chu tamtam lai hi. Ya chu ka kipana chu kan phundoh lou, kan phundoh lou ni. Tuna na chu won jong. Hung jong in nei pan, pan hung doh ni. Chu hi ka gut ti nei ya, ya chu ka le chu ka ti ai thil tamtah ni ti oi. Mei ho kibol le chu imacha kilou hei, ta bia sei a chu. Thil pon me me lai gari khat in pa hung thei le va um chu ni bol dan ho. Hichan gei a chu loupi dan ni bol u chu kei hung kon to hin kitu mo kasa a chu na ka kipana le um phat le ma chu kan sei pu te ho koma. Chule hiche chung chu na houbung mipi te ho na bon che kan ni na ba, phul kisa ni na sa uva. Le jingkah ni la, en hun danga tu le cha kipui jong ko cha, cha lo sa lo ko. Thip sa na nom ta ni mun sa. Ka hung na pen a nom ta ka hung ba, en le phat le ka hung ba special na. Ni la ko peace no kichi a, en ki da na ko, en le phat le te ni ti la ka ti en ka ni a, ka kinung chiu, ka nom ta ka hung. Tu ya na jong chu, lhun na ding, gin na ding. Ni ho pi va nom ta, ni mu sa. Jingkah ka jing mu kiau ki hon sa kibol lum na. Ka kitho, ka kisutheng u ka va le le, en le phat na, en le phat le te, ne tiu. Nei ko va en ka ne tiu. Nei bol na no ki, tute, tute bol na kilo ki chu. Tute, tute chu ni bol ki, a kipa mama hi, ta ba sei le ngai chu. Cha chu, kipana thu hi seilou thei hi, seilou thei lou ahipoi, sei teng ngai, puten bol nau hi, kati. Gampi pastor pa le ho don, na, haosa hin, khosung mite ho hin, nei um hoi seilou. Marriage chong uva kin la a, marriage gold la, kin gun tua nei bolpi hi, ka kipa dan dan chu. Kei gel a chong uva van chi hilou, ka lu ka chi mai ta kibol a, simple ta kibol a, kichai ding thil ham tia chu kana gel e. Ahinla nangho thil chan gel lou pi ta nei bol uva. Thil le lo jong tam ta nei pe uva, kihon chan ko hiu jong le, chan cho hiu jong le. Akim ken hung hiu jong le, nangho ngailutna nei ta, khohsahna nei ta, nei bolna ho le. Nei thil gol keu chunga, ka kipana chu, hung dong ka te ta sung ding toh ka u be. Sei sao kum te hi chen chu chai ta ka be, si ke le man, Pakai ni kila tam ta be kipa ya. Amen, ko te mo te. Pa me. Pa Holngam a kona kipa thu seina hichan chu hung hi intin, tun phat aban tol pai u hite. Aban hi maicham luidohna, Nu Ningjahat Tuboi, insung minu, ama phat ana pe u hite. Amasan hitobang damna phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Jani lang chun akingaito ahile hitobang nisa jong hi salou ding dan tobang in akigel in, insung lang ahin, khosung mi ahin, lunggim tah in akium in. Hijongle Pathen lungsetna kichan in jani sun langa konin tuni chan gei nisa hoitah Pathen in eipeuva, program te ho chalha thei dinga eikoi u Pa Pathen amasapen in thangvah in um hen lang. Ateng le teng le kanga eingailu a, nachanu, nasopinu ngailu a hung kalson ho ahin, ateng le khosung veng sunga cheng sopi u le nao, houbung mi, khosung mi, nachung uva amasapen in kipa thu kahin phong in ahi e. Tuni phat na, isopinu, inaonu, maicham sempi dinga, keiman kahin deisah, taona bidoi chu ahile. Khatna, chanu Majante damtheina ding, ani channa, chanu insung mi insung kingailut jing theina ding, athum channa, tute damtheina ding, ateng le ali channa chu, tahsa le lhagao a kingailu tah a inchen asem thei hon ding, hichu chu keiman taona bidoi, ali channa kahin koi ahin, keiman maicham kahin nei lona, kahin phon lona phat hichan chu tante. Ami khol peng ute. Ahile phon la bang uvin mipi lah langa kona maicham ikoi nom le tuin phat chomcha ana koi ute, nong ute. Mipi lah langa kona. 10, 20, cheng 1, cheng 2 kahepoi, ikoi nom le phat hong e. Koi ben lang. Hiche maicham koina phat le phat chomcha ga saosah jeng ute na. Dang dang chu kinoh jong lou ha. Ai, kipa umin. Hichan chu insung minu a kona maicham hin luidohna le mipi langa kona luidohna phat Hichan chu hung hin tin, tuhin kin thempu phat ding ahitan. Reverend Thangkholun Touthang. Ama in Pathen phattheiboh chang pumin aphat mun u ahin kilo tale tin phat mun kahin pe tan ahi. Nikho loupi tah eimusah u, i Pa Pathen thangvahna chang masa hen lang. Chuteng le, mun chom chom a kona, tunia hiche kin loupi tah ibol theina diuva hung kalson ho jouse, kajanau le kangailutnau kahin phongdoh in. Chubana chun tunia hitobang program thupi tah manna dinga insung miten deisahna hi ihin nei uva, houbung lamkai hon pha ahin sah uva, kei jong hiche kin loupi bol theina dinga deisahna ihin chan hi kakipah lheh jengin, kamopohna ahi toh lhonin, hitobang Pakai koma vangthumpehna apanlah ding ti hi kei a dinga thanop umtah, kipa umtah ministry ahi. Hihin, hichan geiya chan loupi ihin chan u, houbung lamkai ho le insung mite chunga kipa thu kaseiyin, chubana jong, kimang thei dinga eikoi hingjing Pathen, nidan tina kakalsonna a eilhonpi jing Pakai hingjing Pathen thangvahna, pachatna le choiatna kapen ahi. Tunia hitobang kin ibol u hi, tuten nang houlim uva ahile kiphatlamna thu in nahin seinauvin, hiche hi moso ahipon, naoteni kingailutnan ahin pohdoh ahi. Hijeh hin naoteni Lalboi le Lalam chunga atutum beh in kipa thu kahin sei. Hitobang kin bol kiti hi houbung in Gambih Pastor invite ahin bol theina hi akicheng teni akingailui ti hi aphotchetna ahi bouvin ahi. Amani chungchang jeh a hin insung teni hi custom a kikalchet uvin, ipi ham kikalsung khot uvin kium henlang hile, hitobang kin hi kibol lou ding ahi. Tu le pute kitham dan hi ihet cheh uva ahi. Akitham ahile, kigapna jong hin a limit anei lou ahi. Sangtah in kitham thei. Ahile, ikingailut kit na ahile, imacha lou thei ima jouse kichai kit na ahi. Tunia ikipa khom theinau hi, insung mite, tute jong thanom tah a nahung theinau, hilanga puten jong naoteni hi phattheiboh thumpi ding ahi tia, ichanu hi phatah tah a lunglhaisel a lhahdoh thei hi, sathapi thei tai atiuva, kipah tah a hin bol le tute chunga keiho kalungmong tauve ti photchetna ahi bouvin ahi. Hijeh a hi nathilbol u hi ahoi in, insung mite in asei ding thu chom hile, kin jong kin kabol theina ding hi, houbung lamkai hon hiche kin kibol ding tohgon hi houbung in jong kaheuvin, bolpi thei mong ahi ati phat uva chu kiphalam lou hela, tunia hi chanu lhahdoh mong mong a hi kin hi ibol u ahi ti hi tuten nakiphatlam lou diu, Pakai thangvahna diuva kaga seidoh ahi. Langkhat a chun, hitia changmou a kilhah lou pa hi, hiche jeh a hin, mi tamtah chu lungboi mai thei hi. Ibola Gambih Pastor lom lom a kou ham ati diu ahi. Gambih Pastor pa hi jeh a hin nina neo chom jong ahipon. Tunia hi Gambih houbung Pastor pan jong ana bol thei hi, houbung a upa pun jong ana bol thei hi. Hijongle khosung mi ahitah jeh u chun amaho hin, kivaihopna dol a hitin kibol le bonchauva dinga lungna chimna hinte tia hin bol u le apha ahi tia kipah tah a ibol u ahi. Hijeh hin mi abang chun kichen chungchang ahi phat teng le, ipi ham akicheng teni hi discipline a akikoi jin. Houbung abang in discipline hi akoi pon. Houbung Baptist te chena vang chun church discipline kiti hi mi khat lhagao a kalson dihlouna nei teng le suhtheng kit ding, Pakai a manchah thei hina dinga houbung a lalut kit ding ti hi chedan khat aum in. Hijeh a hi mi akichen teng le kin theng bol thei bol thei lou kiti hi mi abang in amani kijam ta. Ahivanga chu, numei le ipi ham ahetdoh ding kipui a. Amani hi a imukhom hi, imukhom hen lou lai hi akichen hen vangin. Hia chu holy marriage bol thei hen tia ana gong gong loi jong ahi. Koiman houbung chena chun amani alum e lumkhom poi ati ahipon ahi. Akilhim lhah lou ding te chu kilhim lhah tina ahi. Nu le pa alang alanga apen a pen a ahin chilkhou kha a, ahin pui khang, anu le apa teni hetlouva guhthim cha amani kilungset man ana jam mang ana hitan ahi. Ajam mang hen phat na chu insung nu le pa ajou lhep keu ahipon, lhagao a avengtu houbung tenin jong ahetlou kah hi ana lhei man jeh a chu. Amani lupkhom lupkhom lou chu houbung khol ahipon ahi. Aguh lana lamdih lou ana lho pa hi. Houbung le Christa khonung le ikichenna diu mel a hi semtil a Pathen in eina sempeh u ahi. Athupi dandan hiche hi. Hia hi Hebrews lekhathot jihpan ipi sei em tile, hijeh hin mi jouse lah a kichen hi ja in um hen ati ahi. Sappao sei ding a chun honor bol ding ahi ati ahi. Sangtah a jana peh ding ahi ati ahi. Ajeh chu semtil a Pathen in numei le pasal asem a chu hiche hi numei le pasal akichen teng le alungna hon chim ding, kipah hon ding. Tikhat gou khat hin hon ding. Kingailu tah a leiset hinkho aman hon ding. Akipah hon a kona hi phattheibohna cha le nao hung hing kit ding ahi, Pathen phattheina boh ahi. Achaina teng le Christa le houbung ihung kichen kit ding u. Kipah tah a van mithengte toh ilengkhom uva ikipana diu mel hi kisem a, akikah lah ahi. Pathen thilsem eiho hin hiche chu practical a eiho asunga hiche imanchah u ahi. Hia chu hiche kibolna hin koima kijou lhep lou ding. Nu le pa jou lhepna masa lou ding. Houbung teni jou lhepna masa lou ding kiti ahi. Tun hiche kin chu level khat chu naote ni hin ana chai hon tan. Phat khat na chun amani ana bolkhel hon in, hijongle houbung in asutheng hon in, houbung mithengte lah a lha dingin Pathen phatsahna dungjuiyin aum hon tan ahi. Tunia hi cha le nao in Pathen in phatthei ahin boh lhon tan, numei le pasal alhasam umlou beh a, lhingsel ahi lhon tai ti photchetna tute mel kamu u ahitan ahi. Hia chu tunia hi naonu hi koima koma che khalou lha a kilha ahipon. Tunia hi insung mite kingailu tah a na umkhom u ahitan. Na umkhom uva na kipa nau pa hi houbung tenin jong ahet ahitan. Chea tunia ama hi, helam hi, lalam hi, hilai muna kona hi, phat khat in ana kikhel ta jongle, insung miten custom dungjuiya, tunung tengle ama hi, tuboi insunga kisim talou ding ahitai, tia. Insung in custom a, tahsa kivaihopna custom a chu ana lhahdoh u ahitan ahi. Chuti ahile, ama vangthumpi ding, alhunna gam a, Christa a ding le, insung a dinga, mi mantam tah, insung pha khat, ama khang a pat a kitungdoh kit ding hi, anungsang ten, pu ten, kadeisah mama u ahi. Hia chu phattheiboh achan theina dinga hi tunia hi, lungna chan tah a, lungna chim tah a taona manpeh a. Kahiti lunglhai vang uva hi, keihon imacha kabolpeh thei umlou ahi. Ahinla Pathen hi, aphat dan dan hi, achate leiset chunga um ho hi, mihem le mihem ihung kingailut teng ule, hiche lah hi Pathen loupina kilang ji ahi bou ahi. Ijat in tao tao jongle, ikingailut lou uva ahile, Pathen hiche lah chu lha thei deh lou ahi. Eiho ikingailut nauva hi, angailutna bulpi pa, aneipa hi, Jesu hiche lah chu lha nom ahi. Tunia ikipa thei nau hi, naote ni chungchanga, ibola tah a kibol ham, einoise u hi kiti thu hi gimlou ahi. Tuten jong, puten nibol u hi, kakipah behseh jeng uve ti. Puten la, nupaten la, ijat hi kibol vang uva chimlou lai u ahi. Peh thei lang a bon in kipe nalai u jongle, lungna chimlou lai ding ahi. Hiche kingailutna jeh a chu, tunia hi, hilai muna hi, Pakai lah uva lha a, kipah tah a, amina kin ibol u ahi. Janla le tuin ka en, pute le tute kikah, kingailutna tamtah nabol u. Tahsa a ikingailutnau, Pathen min ahin vetna hoi asah ding ho chu ibol u ahi. Ahinla phattheina kiti hi tua taona imanpi uva hi phattheina najui ding thu ahi. Hia chu tua phat iman diu hi poimo tah ahi. Hiche hi tahsa dingin naote min ahin phutdoh lhonin, anungjuiyin tute ho nahung kondoh uvin. Hilanga nupate lang sesen jong kipah tah a kana lemnau, ikipanau jal a hi Pakai lah uva na atoh a, ikipa khom soh kei u hi, ti hi avel vel a kahin tahlang hintin. Tuni hin taona iman masang uvin, hiti hin kabol nom in, chomcha houlimna kanei ding ahi. Adeh in, lalam hin nakimelchih ding thu themkhat hi kaseidoh nom in. Chujou tengle, naote ho sese, Lalboi le lalam hintin tute ni hi tiva hung dingdoh diu hin. Chujou teng chule, kilanga pate pute, chule langa ordain ho hin, lamkai ho cheng cheng hi, idin kol ding u, naote dei uva taona point ho hi imin phah ding u, taona iman diu ahi. Chuteng le, tuni a ngailutna jal a kikou jousen jong, hiche tuni phattheiboh iphondohna diuva ibonchauva eihon jong pan ilah diu ahi. Achaina teng le chun keiman Pathen thu a vangbohna simlhahna toh, chuteng le taokhum khana kahin man ding, chu kei phat man ding dan chu hi ding ahi. Tuhin Pathen thu, tunia imanchah diuva hilai jong hung kitahdoh in, hichea konin thil khat gel u hitin. Bible chang hin simdoh in kati. Abraham sohpan amani thusei ajah phat chun tola abohkhup in, Pakai chibai aboh tai. Chujongle sohpa chun dangka le sana, kijepna thil manlu le ponsil aladoh in, Rebekah chu apen. Asopipa le an aneuvin twi adon uvin, ageh khuvah tauve. Jingkah jingpi tah in akithodoh phat uvin aman jong, Kapu, sorry, kapu henga neile sol tan, tin athum e. Ahin amanu sopipa le anun, Boinu khu keiho koma ni chomkhat beh, ni 10 tobang beh an aneuvin twi lang, chujongle chena ageh khuvah tauve. Ahivangin jingkah jingpi tah in akithodoh, neiho chon chon, Kapu, Pakai in kon kalam jong ati ding sa ngal ahi tai. Neisol in, amanu, kei jong kapu kom jon tang kati. Boinu khu keiho koma. Hichun amanin jong, ni 10 tobang anunga nu kou lhon in lang, chujongle lhon in tin, ama kamsung don dong. Ahivangin apan ajah lhon in, neiho chon chon akou lhon in, hichepa Pakai in kon kalam jong ati ding sa ngal ahi tai. Aman jong, neisol lhon in, kei jong kapu kom jon tang kati. Chuphat in amahon, hichun amanin jong, ajen le anunga nu kou lhon in, kou lhon in tin, ama kamsung don dong lhon. Chujongle amahon Rebekah chu, hijeh chun Rebekah akou, kanaonu mihem, hichepa toh hin asang 10 hin mun ati lang, aman jong, nachilhah ten jong, amelmateu kelkot. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le, ajen le, chun Rebekah le Abraham sohpa le akipat uvin, sangongsao ho chunga atou. Chujongle amahon Rebekah chu ahi uvin. Kanaonu mihem asang 10 hin mun pangin, Pathen in, nachilhah ten jong, amelmateu kelkot, hiche kasimdoh nahi. Hilai muna chu ivena hile, chun Rebekah le asohpa, atute angsunga sangongsao thilpeh ahin uvin, ngailutna thilpeh ahin uvin. Hiche uvin puten jong, hiti chun apeh doh ho abon toh soh kei jeng achanu thu adong ta. Pathen in min ahung thum jeh a chu, chetang amo ti pouve. Hiche kasimdoh nahi. Hilai muna chu ama mun jong kigel le tute ahung in, pute angsunga agotpiu ngailutna thilpeh ahin uvin, ngailutna thilpeh ahin uvin. Hiche uvin puten jong apeh ding doh ho, hichun sangongsao ho chunga thil ho ahemdoh tauvin, amanu jong min ahung thum jeh a chu, chetang amo ti pou. Laban te insung, hiche insung chu dalha, amanu jong kigel le ta, chetang in ati phat in, Agot diu thil le go jouse toh, a-it pumpum uve, a-it nau ngai. Hichea avaipondoh a, asopite hon asei. Hichun sangongsao ho chunga thil ho ahengdoh uve. Anungsang te hon ngailut neitah a phatthei aboh uva. Kachanu hi, hiche asang, asang som hi, aitah a hung kile kit talou ding. Melmate kelkot phung jouse hi Abraham chapa Isaac jing ahi. Ana vaipondoh tan ahi. Atobang bangin Pathen hichea avaipondoh a, asopite hon asei lhonin phatthei aboh e. Hiche phatthei aboh nau chu, ngailut neitah a phatthei aboh. Isaac a kachanu hi, chapa ni ahung asang, asang som hing nun hung pang. Esau le Jacob. Melmate kelkot phung jouse Israel phung 12 phatthei aboh kit in. Aban kit in ahung kitol kit in. Aban hai sela asona. Phunggui a kana che. Tunin hiche phatthei aboh nau chu ivet na hile. Isaac a gui tousut, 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 tina hilou chu. I Pakai Jesu Christa, tunia vannoi, amania nang le Israel, vangam kinepna chan inei kit in. Aban kit in ahung kitol kit in. Aban asopite, ngailut neitah a ana lhahdoh nu. Tunin vannoi hupinu Rebecca phatthei bohna ga chu. Hichun agui tousut, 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 akhang akhang a. Ama Pakai Jesu Christa, tunia vannoi hu, hiche phatthei le kei, vangam kinepna chan inei theina dinga, ihung kipeh, hiche phatthei kibohna, Pakai in asopite, ngailut neitah a ana lhahdoh nu. Sautah a khang a dingin ipinu Rebecca, Pathen le vannoi kilhopna, Pathen le mihem te kilhopna, amanu hi Pakai Jesu pendohna lampi jong chu. Hiche phatthei bohna hi, tunia, hiche phatthei a chu tunia hi Pakai in Rebecca abol phattheina chu lam sautah a khang a dingin mite dingin Rebecca hi Pathen le vannoi kei a dinga kavet ding, Pathen le mihem te kijopmet kitna, i Pakai Jesu hi le kihe lampi jong chu. Tunia insunga customer le kitan, tunin geldoh ding kadei. Chuteng le Pakai masanga tunia hi Rebecca, Pakai lhacha lam, Pakai melpu a tunia alhacha ahi. Rebecca hi lhahdohna kabol, ka model ahi. Chutile kei a dinga kavet ding chu, nahung kinungle lai nahung jot ding, ama hi kati. Mitlhi pum nahung jot na chu koima, tuboi insunga nasim. Tunia insunga customer nahi mate tan. Khang khat le Pakai masanga, nanga pana gui pai ta hijongle na dinga hi. Pakai lhacha, Pakai melpu a tunia. Tua nagel ding hi, Rebecca hi, ahung kinungle, chutile tunia nang hi, nahung kinungle lai nahung jot ding. Mitlhi pum nahung jot na chu koima, Rebecca a panin, acha ahung pengdoh, Jacob chun, ajam ahi, khang khat le, anu hin ladoh, nanga pana gui pai ahin kit in, ache, anu akile tilou, tua nagel ding hi, Rebecca hi, chanu, ahung kinungle, Rachel jong chu aji ding, aupa koma kile, ti Bible a hi umlou ahitan. Leah le Rachel ani nan kipui Rebecca a panin, anu, acha ahung pengdoh, Jacob chun, ajam ahi, hiche chu anu hin ladoh nu apu Rebecca, kitah tah a ache, anu, Isaac insung tundoh kitna dinga pen alah na chu. Asopipa, ama kei louvin, Rachel jong anungsanga, anaote ni ama koma. Leah le Rachel, naote ni kipui kit in, anu, naote ni chu, aji dingin akipui. Hiche chu, Rebecca. Hiche chu nakon a nasem am tile. Rebecca, kitah tah a Isaac ji dinga um a. Hia chu nanga Isaac insung tundoh kit, nama jam kin kiti chu nang kiti ding ahi. Ama kei louvin, anungsanga, anaote ni ama, nunglam kisonpi a, anaote ni hun sei ti bol a, he achu kakile, ati ati chu ti lou. Kapa teni ken pi hoi kakile, ti ho chu. Lam tia kingaito le vang. Ka u te ka kou doh dam. Hia chu nanga dinga nagel ding hi. Hilanga nama jam kin kiti, nahung chan to kavet thei, nunglam kin nang kin. Malama phatthei bohna le sao so ding hi. Nunglam kisonpi a. Nei ti bol a le ka thil kakile pu de kiti ho chu gin thei lou de. Ani na te ken pi hoi kakile pu de. I jan in ching jong le. I tia kingaito le vang thei jong le. Ka u te ka kou doh dam kiti ho chu thei lou de. Hilanga hoi. Sum le pai tamtah koi doh ka vet na chu. Pakai phatthei, malama phatthei bohna le gaosapna kiti. Alu bang nang hi ka kilou de tai. Hin sana dangka sum le pai in loupi pi na tun ding na gel sa. Ani na chun sunga hi Pakai, ijat in ching jong le, ijat in bol thei jong le ka sei. Pakai phatthei. Maicham tungdoh te insung. Pakai sum le pai tamtah toidoh jong le. Insunga vangam nai pen tah na sei khat le sei. Vangam nai pen tah chu insung maicham. Hin sana dangka sum le pai insung in loupi pi na tun pen tah maicham. Insunga i lungdon na jouse i sei nau. I kipana jouse i lut nau. Anai pen tah chu maicham tungdoh te insung. Pakai toh kihoulimna. Insunga vangam nai pen na bol thei, na bol thei lou. Thu chom ahi. Vangam nai pen tah chu insung maicham. Na ji na chate Pakai toh insung kihoulim nau nai lam pen tah maicham. I lungdon na jouse i sei nau. Patata na bol lai. I kipana jouse maicham mei mit le hela nai pen tah chu. Pakai mi khat in maicham chunga Pakai en hom cha nei jong lou chun. Pakai in mihem lam numei chapang sim le hela sanga ava thu chom ahi. Pakai phatthei na chan lou mai le. Na ji na cha. Chang ha pheng a le nga ni a mi chu jat ava doh jou le chun. Aval a lou mai le. Hiche chang ha pheng a le nga ni a kon in pai pe so. Maicham mei mit le hela na tungdoh. Pakai in phatthei bohna nei na chu. En hom Pakai phatthei bohna na nei ngal ngal. Pakai in mihem vannoi a numei chapang sim le hela sanga ava chan na nei na nei. Chang ha pheng a le nga. Hiche na ding ahin thupi pen. Chang ha pheng a le nga ni a mi chu jat ava doh jou le chun. Mi pan jong ava te hi. Tunia mi chang ha pheng a le nga ni a kon in pai pe so nang ni. Pakai in phatthei bohna hi thupi pen. Pakai phatthei bohna na nei ngal ngal. Thusei na ding dol lam vannoi a hou a sum le pai ti ti. Cha chu tunia hi maicham a mi nu khat. Hiche na ding ahi thupi pen. Pakai maicham sunga hi. Mi pan jong ava te hi. Tunia mi pa chu thu sei pha na hi lou ya chu. Na tepi ru chu nang na la le ta na hi. Tuni in ka tupa, maicham a tupa Lalboi thu ka sei. Lalboi chu seina ding dol lampi phat a um che la ma ja ta. Thupi. Tia chu tuni a hi maicham a mi nu khat nei hin maicham nei ti ding chu na kin na insung kha. Na tepu le na tepi khang chu kichai a tuni a hi. Lalboi le nang na tepi ru chu nang na la le ta hi. Tuni a nangni khang a hin ichan nang toh diu ham kiti hi. Nangni Pathen het het le. Maicham phat phat a. Hi hi. Insung thah sem ding kahi tai. Ka bol jouse hi khang khat a insung thah ding ahi. Insung thusim. Na tepu le na tepi khang chu kichai a. Tuni a insung thusim le nang khang hi Pathen het het le. Tuni a nangni khang a hin ichan nang toh diu ham. Nangni khang a hin na cha nangni le Pathen abana khang ho. Nangni sunga hung peng ho hi. Hi hi. Na toh ga han. Insung thah sem ding kahi tai. Ka bol tuni a insung thah hi. Khang khat a ding a min an vet ding. Kei insung a. Insung thusim ka sim kit ding. Ka pute ka pate. Lalboi te insung thusim khat ni. Nangni atahsa a dingin abol bol abol. Mo cha cha. Acha val na ho vang hi, nangni khang a hin na cha ti ham le, abana khang ho, nangni sunga hung peng ho, iti le ka na toh ga han gau sa. Iti le noi bang a um ding ham tai Pakai koma. Tuni a insung tamtah hi, ka sei vang in, kei insung a hin ka he ne. Ka pute ka pate alim amel u hoi thei jin. Atahsa a dingin abol bol abol. Acha val na ho vang hi, amen tunin, khului u, Tamenglong gam a um e. Tuin Tamenglong gam a sukmang dai ta kiti. Iti le noi bang a um ding ham tai Pakai. Ahi, khunu pe ahi. Oi, ahi, boni chun them them ka nei jing lai. Moreh langa vangsetna in le lou a um phat in. Akigel gel lai, Reverend Boni. Pu le pa khang a ana mang tasa. Tai ta, tai ta te kiti nam ka le. Khului u. Tamenglong gam a um. Tai ta khu an sim. Tuin Tamenglong gam a tai ta registration ho hi an khu le hin Tamenglong. Ahi, khunu pe ahi. Chila Pu Boni chun. Ichi Moreh langa vangsetna in le lou a um na pa chan a um dan e. Akigel gel lai chun achi a tai ta. Pu le pa khang a ana mang tasa. Ka kho tai ta sim ani ti nau ka le tum doh de. Achi a na ja kai tai ta khu an sim na sim. Government registration ja kan kin na hin Tamenglong a chi ni kisa lo te. Mi khat hi, chilai, nang ho hi, chi, kei ho hi chi gam lang a khumin ho asei, ka he jou jai ko, cho chu sei. Ama koma chun, eiong le akoi na chun. Phat khat in, hichi milong thusim asei. Phat khat in, achi a na ja kai a Christian ahin jin, khosunga pen in ana nodoh ve. Ija kai kin kana bol. Khosunga pen in ana nodoh ve. Ahile, khosunga sunga pai no. Nangho hi mun khat na kachang. Keiho hiche gamlang a khumin ho asei. Kahe jou jai. Hiche chun insunga thina ka. Eijongle apoina chun Christian in ahi jeh a kinodoh ahi. Akinodoh te chu thi kit tahi. Christian ahi jeh in koimacha i um ding umlou lai tan. Khosunga pai na nodoh te ho ahung uvin. Ahile, khosunga pai nodoh khu pam langa mun Pathen la hung sa uvin. Eihung toh uvin, eihung lhamon uvin. Hiche chu vuilim na kin jong ijakai na pu na pa ten eina bolpi. Christian ahi jeh a kinodoh ahi vin. Miansil akinodoh te chu thi kit tahi. Amahon eina lhamon jal u chun koimacha i um ding umlou lai tan. Hia chu keiho hi khang thum khang li chan gei in nangho ding in thilpha bol u jong. Pathen la hung sa uvin. Eihung toh uvin, na pa ten. Ka chu vuilim na kin jong ijakai na pu na pa ten eina bolpi uvin. Hiche lai a ngailutna na ana toh nau, na thi kana kivui doh ga chu tuni. Amahon eina lhamon jal u chun ka thildohna dinga kache kit jeh a chu. Hia chu keiho hi khang thum khang li chan gei in nangho ding in thilpha bol u jong le. Alah a kilou va, hung uva, aum dan uva, akoi kasam thah u lai chu. Hiche chu abol u chu, hiche lai a ngailutna na ana tohna ding jouse sumpi a lai a, amahon ape ta chu. Reverend Boni, kotun dohna dinga kache kit nia. Para sa, abol u ding hi abol uva, na thil u che tai kati pa kan ko dia chun kila ti jeng chu. Khang thum khang li chan in nangho chunga thilpha bol u jong le, na pu na pa ten ka chung uva abol u kasa. Hiche chu abol u chu amahon thugil a sui a lahna ding jouse sumpi a ngai a, tuni amahon ape diu ta. Naote ni ape piu ta. Na sumil hal lou ding chu. Para sam tamtah nangni Pakai lungdei lam nabol hana, Pakai lunglhaina nahi hon pou pou ahile. Nangni a khang thum khang li chan in nangho chunga thilpha bol u jong le, na pu na pa ten ka chung uva ihet lou khang chan in aneh ding ahi. Tunia mi tamtah gaosap ichan na. Tunin ipu ipa ten naote ni hung lung ding gel lou. Aphatna ajo jo ana bol ho hi. Nangni Pakai lungdei lam nabol a, Pakai lunglhaina nahi hon pou pou ahile. Nangni a pat a hiche ho vang hin akhang a nana kadei aga ahi. Hichun naote ni ihet lou khang chan in aneh ding ahi. Tunia mi tamtah gaosap ichan na, ipu ipa ten khonunga eini khang khat lou ahi. Aphatna ajo jo ana bol ho hi. Itobang khang a isem dam ti, ineh uva isutdam nangni le Pathen kibul tamtah ahin boldoh ding ahi. Hiche ho vang hi akhang a che dinga ken kadei lou ahi. Chule, hichun naote ni, hiche ho hi a tuhin, tute ni, eini khang a pat a, ani, nu le pa khang hi eini isut doh ding ahitai. Eini khang, tute numei pasal ahi. Achutia ikhang ani, itobang khang a isem dam ti. Tu kiti, ahilou le cha kiti. Nangni le Pathen kibul jong. Tuni, eihon, pasal bou hi, iche dan ven, pasal bou hi thupi tah. Chule, nu le pa tuhin, tute ni, pasal ho hi kiti, ani, mitlhi pot ding, jachatna nei le. Loi khat ni, mi ahung thi nia, chanute, gal a panga, in lhun masanga ahung kai, ahilou le, cha kiti, alom e. Tunin, eihon, pasal bou hi, iga che a, iche dan, pasal bou hi thupi tah ase, mi jong kap lou, mi kitum chang chang a mai le, ache ho, pasal ho hi kiti, ho va en tin la. Mitlhi pot ding jachatna nei le. Iga che a, mi ahung thi nia, chanute, gal a panga, in lhun masanga ahung kai, ato kihon lou. Alom e, tunia ahung che a. Aji jong kingailut kiti e. Iga che a, insung u chu. Kei, kapas mi jong, kanu le kapa che, kal lou, tuna ka soi ti ho, ajo. Angailut nau chu chen chu. Iga che a, o, alom lom a. Koi ham asung teng a cha, kung chung ki ani da hung ka ko ma khat boi mu pa. Hung ki hol jong le. Khat to, anum mai thei, mi khat anum mai thei, jong le kiti e. Ahinla, sunga hung teng, kat pas thisan a, nu le kapa che, kat lou, ka hi na, ka na, ka hi soi ti ho, ka hi a, ka hi a. Angailut nau chu chen chu pha. Achuti ahile, ka cha chunga ka kap thei le, ka nu le pa. Koi ham asung teng a cha hung thi nia ka kap po thei le, pasal ahi. Anu le pa hon jong a, ahi so lou, khat mai thei, mi khat anum mai thei, jong mai thei. Hiche jong hi dihlou. Ahinla, sunga hung teng. Ahinla chanute chun thisan le kap lou ni chate. Thina khat an aboi tai, ka ja, nu le pa hin dan lut le hin boipi. Achuti ahile, ka cha chunga ka kap thei le, ka nu le ka pa ka ngai. Ka chanu hi athupi dan dan hi ja pasal ahi na le Bible. Nu le pa lung chunga ahi so lou hi kihatsahna pu nei na. Hiche jong hi, Pakai Jesu Christa hung pendohna nu jong hi. Ahinla chanu te chun kal a kal umlou. Chan chang khat lem lem. Aboi tai, ati ahi. Hiche nu sunga chu vannoi huhhing ding ahi chu ka hi. Tute numei ho ahi. Pakai Jesun ka thoudoh tai, tia chanu hi asei dan dan hi, Jew mi 12 le Bible a hi. Magdalene Mary a numei ho. Ngailutna na chang masa. Pakai Jesu Christa hung pendohna nu. Tunin. Ruth ti vang ni vang sia i sun nu jong. Asunga vannoi. Hiche nu sunga chu vannoi huhhing ding ahi chu ka so. Hia hin Pathen in asem bang bang Jesun ka thoudoh tai tia kimusah jong hi. Anungjui mi 12 ho lou hi chu Magdalene Mary a na kimusah. Pathen in eipeh ngailutna na chang masa ding tai kila le kipa ding hi. Tunin, ajo le naote ni. Ruth iti vang ni vang sia i sun nu jong. Asunga vannoi huhhing pu. Pathen in apeh chanu jong nei. Hia hin Pathen in asem bang bang in chapa le nei sala pha le iti jong hi. Naote ni. Pathen phasah le pe diu ahi. Ipi lou jong le hiche teni nanga. Pathen in eipeh i go kapeh e tai le tai kila le. Gift kiti hi, ali ani naote ni. Ngailutna jal a kipopot pen hi i taote u le. Hilai in Pathen in apeh, lentah hung kichai pi ho. Hita na sei le titi kipe le. Chapa le kipe ti nu. I kipa ding ka tahsan lou. Pathen phasah le kipana jal in hiche hi lou jong le, hiche pen hi nanga. Gift kingailutna. Hi Pathen hi, ali ngailutna jal a gift, ngailutna jal a kipopot pen hi jong le. Hiche chu. Insung hilai in thil chom a, hiche lentah hung kichai pi ho. Hita na dei le titi kipe le. Chule tute ho chung pa ding ka tahsan. Tute ni jong kipana jal in hiche hi tinin ko da pen ka ding pen. Lalboi, na ngaina mo ti khat. Hi hin Pathen in ngailutna jal a gift ahi ti hi. La lam dang sama ti na ki. Hiche chu. Insung a inkote koma thil te piang hi, na inkote lama chu jong chu ka thulhah nom. Na inkote chu, chule tute ho chungchang hu, khat. Ahivangin Lalboi na sumil lou ding chu, khat ka sei. Kum khat le, Lalboi nangin na chate ni le, anu hi. In lam koma, kum khat le, la lam dang kai kai poi. Aphat bih nei a. Ka inkote koma thil te piang ti hi, na inkote lama. Hiche chu na inbol teng le, na inkote na inpui diu, tuten, a insunga tu ahung lut ni le. Ahivangin Lalboi na sumil lou ding. Taona na manpi diu phat ti. Kum khat le, na chate ni le, tute jong tute hung in ti. Toi jeh jeh na nung hi. Tute koma, tute kum khat le, ni vei thum vei kai. Tute insunga chet poi poi a. Taona manpi a phat ti ba sol de ti ho kinei. Hiche chu na inbol teng le, tuin tute na inpui diu, tuten, a insunga tu ahung lut ni le. Ko thei thei in ko. Insunga hung jong le, angaina. Ache doh jong le, angaina, bahar a ipi le kimo so. Tute jong, tute hung jong le, kati jong koi jeh jeh na nung. Kona tute hung ham ti jong kigel doh lou. Tute insunga kona kihou pi jong ti jong kigel doh lou. Taona man pi kimuto hi. Amasapen le achaina pen. Tuin eiho hi, mi tamtah hin ibol. Tuten kidang tah insunga kilut ni le. Insunga hung jong le, angaina. Kijana. Ache doh jong le, angaina, insunga bahar a ipi le kimo so. Ahung hung jong le, kati jong mo ti a. Taona manpi a kipa. Kona puilut ham ti jong kigel. Ache kon teng jong le, kona kilhonpi ding ham ti jong kigel. Ho be na ko. I kimuto hi. Na simpi ba. Amasapen le achaina pen hi sa le le. Ka loi tute kidang tah insunga chet lut ni le. Tahsan ka kham thei poi ati ana hi. Ahilou le, lekha ka sim lou insunga chet lut ni le. Tute ni ngai. Vailutna pa, tute ni ngai. Taona manpi a kipa tai. Tuni program tabang ka ti. Ache kon teng jong le, lamkai se se. Ko lamkai ho be na ko ba. Mai cham se. Phat thei ko kit a. Mabana chu tute ni hi. Hiche ahung kile kit jing na diu hi le. Ka loi ka gol ka phala le si hana. La la tahsan ka kham thei poi. Ka pute, ka inkote kom langa chang sa la chiu. Lekha ka sim lou ka he thei poi ka ti se la. Tute ni ngaichat ni. Pute ni ngaichat ni. Tuni program tabang ka ti poi. La lang bang chu ka ti lamkai se se ko ba. Maicham se. Pate khat ni na ka thusei a lang ahi. Chang sang a chiu te ti ama nan se. Hiche ahung kile kit jing. Chang sang a che ding ka ti la, wai nang program. La lang bang chu. Ka pute, ka inkote kom langa chang sang a chiu te ti an sei lou mei te. Masang langa te, Lalboi insunga hi. Building dol lou mai lou na mi chu chu nang. Hitia hi. La lang bang chu ka gel dan ahi. Kasei jing e, pate khat nina kathusei alam systematic Pathen. Changsang a cheu te ti ama. Alampi adih lou le. Changsang langa che ding. Thup lou le pil lou. Alampi adih teng le. Alunglhai na phatthei boh jeng Pathen. La lam in na sumil lou ding chu. Masa langa adih lou lampi khat na bol hana. Vil ding do la lam chun. Kilem hen lang imacha sei lou kisai. Hitia hi. Ati di hen lang isem. Ahu te le kian mo sa. Kasei jing in Pathen hi. Systematic Pathen. Alampi adih lou le, phatthei, hitia tute le tute, alampi adih teng le, alunglhai na phatthei boh jeng Pathen. Hia chu adih lou lampi khat na bol hana. La lam chun, tute le hi, imacha sei lou kisai na. Ti hen lang, ahu te le kian. Hilanga ahu te le, hilai a kapu te hi ama hin, kanunga ho ama hin, ama hi kalang hi che che. Hitia tute le tute kalson dan isem. Tute, pite, nunga kiti ho lam sese. Ahetna ding chu. Boina bol thei thei sei nom in. Ahu te ho le, tute ni hi ama hi che che chu ahi le, boina te. Ahi. Tute koma. Hilanga ahu te le, hilai a kapu te hi ama hin, kanunga ho ama hin, ama hi kagang hi che che. Kagang te ho ama le, lam te be ni ama kiti. Tute, pite, kiti lang, nunga, kiti ho lang sese, ahetna ding chu, boina bol thei. Jeh hin pute ja bol ding. Ahu te ho le, pute hi mi ama hi che, bel jong le, mi la a kan te. Khit bet bet jong le, pute koma, pute ja bol ding. Pute ja bol ding. Atamjo, mihem hi, i hung chei le, i pute ve lam, nang hi, i nupa te ja lou na kinei hi. Ivi, iti ve. Bible a Adam le Ivi, Adam le Eve te ja bol ding. Eve pute hi ni mo, bet bet jong le hi la chun amo hi. Khit bet bet jong le, chi chu ke ja bol kiti. Hinna hung kon jeh chun, phatthei hung kon doh na te. Hiche um jeh dol chun tuna nang jong hi. Hinna hung kon doh na. Achaina in, la lam, nang hi. Nanga chu anem le, Ivi, iti. Bible a, nanga athil le, Adam le Eve, kiti. Eve kiti. Athil le abu kiti. Natin te na he na chun amo he. Hiche khewa tia he. Hiche chu. Hinna hung kon. Hiche cheng cheng e. Hiche um jeh dol chun tuna Rebecca hinkho a pat na. Hinna hung kon na. Khang khat na ding a. Tui na gel doh a dia. Nanga chu anem le, tunia i kiti hi. Nanga athil le, amu nai no. Athil le abu kiti. Tui kun chu nanga kiti. Step, step ma ti. Hiche cheng cheng e, Pathen in i pinu Rebecca hinkho a pat na chu kam kalson a. Naote ni, na gel doh a. Tuin taona nan ko hin te. Tunia i kitilkhou ho hi. Hai mi na ni in, na hai mi na ni ka dei ko. Taona puma ka seidoh. Naote ho, naote ni chu, aneo nu chu ka ja dan hi, ana sa thim e. Ama hi, um thim thei lou he ti hi ka ja ta. Pathen in i seidoh. Ya chu va na hung dindoh teu na khat dei. Hung dindoh vin lang. Het thei ding in Pakai maicham a kipuilut. Tuin taona nan. Ahung pui a hi, pu lou kiting tau ko lou e. Vai khat vei vang hi kinulah sau pen. Cha chu koi tabang hiche maicham kibol pen ahi, aneo nu chu ka ja dan hi, ana sa lim kap doh ti nang. Ama hi, um thim thei lou he ti hi ka ja. Chu jou teng chu le, a ka a hung dindoh teng le khat dei. Hung dindoh vin lang. Het thei ding in Pakai maicham a kipuilut in koi u ten. Ahung pui a hi le, pu lou i kit jeng tau kho lou e. Vai khat vei vang hi kinulah sau pen. Cha chu koi tabang hiche maicham kibol pen ahi, aja ve ti het ti na ding a. Lim kap doh ti nang le. Aum pen in khat vei kap doh vin lang. Chu jou teng chu le, a kah a le, a pudoh thei tin pudoh jeng ve ka kho poi. Hiti chu hi tin. Se Pakai na chu ho le, pute ho cheng se, na bonchan hung doh vin lang lai hin. Lim koi tabang a kap doh thei um va hi le, hita din pen khat vei lim kap mo tin chiu le nao chu a kah a ning kita lai le. Pam lang na pui doh pen pen chiu ve tai. Pate ho langa hung dindoh boi langa. Khulang khat vei nga ve ta ve bon na. Ni, a di. Chuchun khat vei lim kap vin lang. Hilanga pen lang khat vei kap mo. Maicham toh na ti khat vei. Mipi toh khat vei kap toh na pen kap. Sa u ma cha chu. Hero din lu chu. Yes. Bye bye. Ta chu, ala ngai le, hoiya amu pu chu. Tang chan kila to, vilang pam na na lhok chu hui tai. Insung boi lou hi lem tao na man pi tao ten. Langa, to se se hung ding to vilang ding ko lou ten. Chule, ipi ho jouse jong, eima umna cheh a, taona manpi u te. Naote ho hi, adeh in, Lalboi le Lalam insung Pathen in phattheibohna ding, chulai hin, chanu Majonte insung, Lalboi te insung lam, tahsa damtheina neina ding u, chanu insunga, kingailu tah a chenkhomna ding u, chule tute ni damtheina dinga taona hi ina mankhom diu ahi. Hiche keu chu kati poi, adang dang achan ni uva ideisah chan u taona a ina mankhompi diu ahin. Mipi jouse tao chai teu le keiman Pakai a phattheibohna thutoh kahin simdoh ding, taokhum khana le maicham thensona kahin nei ding ahi. Hijeh chun tuhin, mipi jouse jong, naote ho dinga phattheiboh deisah hung nahi jeh uvin, natouna mun cheh uva taona hin manpi uvin. Oging in bonchan taona manpi uvin. Loupi pen. Thaneina le japaona. Nang kathangvah jeng e. Naote ni, nangma mina. Loupina le choi. Pakai, namite taona ho ding nei. Hilai muna hung ding, pute, pate, pute ho hi, Toupa na lhachate, na lhacha hat lou, ka tao. Pakai, naote ni insung hi, kang khat a dinga, naote ni ho hi, ka tao mo jouse, Pakai, Kipa umin hiche hi maicham mopohna dola keima phat chu hinten, adang sese vaihompa khut a kahin pedoh kit tai. Amen. Khut beng u te. Khatvei kitoh chan in, khut chu beng u te, choh la la in ga beng u te. Ka beng lou lou, ka beng lou lou hi. Program anom in. Chule akikhom ho jong ihoi thei uvin. Chule ithao anom in. Nachung uva kipa thu vel vel in kaphong in. Kipa umtah in kin thempu Venthangkholun, ama in lomtah in Pathen henga vangthumpina maicham program eilahpeh uvin, achunga ibonchauva thalheng in keiman kipa thu kaphong in ahi. Abana hin, chang lasahna khat aumin, hiche hi nungah Chongpi Tuboi, ama phat hung hi intin, hiche chu ahung kichai teng chule insung mite phat hung hi ding ahin, insung mite jong gutsahna nom uvin lang. Tuhin, nungah Chongpi Pathen vahchoi la sa dingin ama phat ana pe ute.